Gatwe present ushobora kumbwira icyatumye mpamagara ngaha kundi ko ndihuta Alfred sorry kandi ubambabarira mu bintu wagiye impanura ni byinshi ntavyo nosubiramo reka mvuga ati ko wambere mukuru wanje kandi mwiza mugafite ubwoba ku bintu ngira ndakubwira petit frère kumengo ndikundira nire kuso warakoze igihugu turi bwakunda okay reka tuvyibutsa sibyo ikintu cyatumye ndaguhamagaza hano cyane ingingo nyamukuru Alfred ubuzima warunzimo igene warumenyereye reka mvuga ati hawaye change y'ubuzima narimvire kubikubwira ejo ariko biracana ndavuga ati reka nzenda yamubwire ejo nzenda yamubwire afise umwanya kugira ngo dushobore kuganira byinshi Alfred nkeneye yuko tukabura amatongo tugabura amatongo ndinde kubisubiramo petit frère aho umva ko ugomboye mu mutwe canke ibaza kutakumva dindira gato kuva ngo tugabura amatongo uracyari umwana wo kwishuri nta naho yigeza uracyari mu nova ko nka 5e primaire uzana icyumba cyo kugabura amatongo mbega nitwagabura amatongo wowe ikintu ufise uzokoza amayo mafaranga y'amatongo kizoba ari iki ntabwo nakubwiye kugurisha itongo nakubwiye tugabure hama ushobore kumenya ingene ushobora kubaho ku bwanjye right now ushobora kwiyumvira yuko nkiri umunyeshuri ariko ntusubire kumparura mu banyeshuri okay petit frère ibintu byo kugabura amatongo ikibaho kandi n'igikunda Girlfriend hari jambo nari nakubwiye ubwa mbere hari sije twari turi ku bwa mbere mera nk'ubanza kuyubika kugira ngo mbanze menye ati mbega decision ya girlfriend ni iyi bwa mbere nakubwiye ati wanze umbabarire kuba nararenze ku mategeko cyane ku mpanuro wari warampaye uyu mwanya tuvugana ego kuba twicaye hano uri mukuru wanjye ariko uwo mwanya mfise icyo ndakuruta mbere ya byose ndogiye kuvuga ati mbabarire no petit frère kuri muri kuracanga n'iki kintu ushobora kunduta je nka girlfriend wawe umwanya tuvugana mfite umukobwa inkumi y'abandi nayitenda kandi nta kundi kuntu ushobora kubigenza shakare wateye girlfriend ntabwo nabikoze bishaka se ariko kubera ko ubundi buri kintu cyose kibanga imana bikiza nari nshatse ndabikubwira kugira ngo dushobore kugabura amatongo hama dushobore kumenya ingene ushobora gutunga umugore n'abana b'iwanjye petit frère twe twabona utsinda kuja ku ishuri okay manzi ukurikana ishuri hamuriheze uje no kuri kaminuza ubone kugira ubwenge bwinshi bukwiye kuko ibyo niko uravuga sinumva naho byo nahera nanje ndakubwiye ati byanka bikunda ugarama ukinda uhenereza ategerezwa kuba ngaha agira ntaba ngaha yes aho nko kurota wagize kurota ufise amafaranga menshi utarayagira ntabwo bidakunda girlfriend je ndi girlfriend wawe sivyo ntuzi ingene ngaha bimeze wazi we kuri petit frère umviriza girlfriend ndakubwira bigaragara nko kumenga ndomwe hano kubera ko wabonye ko ntabwo nigeze nza ndamuzanye nanjye tuzoraba yuko umbuza ukaba ngaha byinshi bise byo kuvuga ibyo navuze ubibona hano nakubona tekeye acha kubaga kandi wanga wemera n'ubu ndabisubira ukiga ugarama ategerezwa kubaga
petit frère uribuka turi ngaha muri salo ikintu nakubwiye nakubwiye yuko kidashoboka kuza ngaha muri rugo sivyo nakubwiye bati ukinduga musugira utware inda yawe uwo wayiteye mumenye muja kuravyumva Kamfred ko kubere ko udatahura umuntu okay sawa sindamuzanye hano ndamutware hehe okay petit frère igihe wamuteye wayimutere ngaha nakubwiye ati ugende yo mwayitiraniye nyene ariko ani muhira none kandi murabuzana abantu bose ngo nabo bateye inda basireka nce bugufunga mutoyi wawe Love mbona ko ngo nkore iki bigenze gute basibaze ndetse kaca hanze icambere nije noba maramaye nawo maramaye n'umuryango wacu twapfira maramaye petit frère ko pure kutataha ariko murabaza amaze ko maramaye petit frère hajya bacumugani mu kirundi bati igito gitabwa ibyo kuvuga ngo maramaye je wamamaze kuva imyaka ariko ndashaka guca bugufi nka gafe wawe urabizi ko nakubwiye ko byabaye nabishaka ariko umukobwa ndamukunda sawa petit frère nanje niyo mpamvu ngusati ndashaka guca bugufi nka gafe wawe sivyo kuba ngaha bizokunda mu gihe bituma kumvikana ubuzima twaye murabuzi kandi atari buragoye mu gihe tuzatwagiye kuronda twese tukaronka aho tuzoshobora gushaka kumeza dusangire twese ariko mu gihe je nzo wanagikunda nkaronka nawe utaruzi petit frère uzokemenya n'umugore wawe ariko grand frère menya ko turamarasamwe okay reka ibyo tutiyunze ubundi kubi byarabaye reka mvuga ati Imana yaribirinze bamwita Sherisa mama bizoza mu gihe ntazoba mpari reka bazuzohambere bazuzotumureka kumuha ico kurya kuko ndumva umenga nije ukambiriye ariko harigeze ushobora kuba nahari agahura n'ikibazo basigiye uzonyishinze okay petit frère nta mana ica mu bintu bice mu gusabana muzo kutumesha ariko kuba namaze kubwa ko naciye bugufi kandi nta namaze kwemera ko ashuno mu mukobwa ashaka kujanga mu rugo ko bwanje zo kwita shoboye tunashoboye navyo zo kwemera sivyo reka ngushimire kuvyo ukoze kuko nta nuko nari nizeye ko ivyo bintu byemera icyatumye ibyo byose ubikora ni nacyo kizotuma ukora ibyo wowe utaruzi ko ukora kuri umukobwa hari igihe usanga uwo mwana atubereye umugisha mu muryango hari igihe usanga uwo mwana ari mu nda agize icyo amaze mu muryango rero ntihagire ikintu na kimwe wiyumvira kibi kuri uwo mukobwa okay sawa reka ngende kubana ibyo nari ndimo ndabisigaye navyo ntasakata ikibazo ndabisigaye ngaha nigiye merci baby reka mvuga ati icambere banze umbabarire nabeshe yuko ari wowe watumye biba ariko ari cyo nabitumye ariko icambere cyo banze umbabarire sibyo bikuba byarabaye ntushobora kubihindura naje ntacyo nshobora guhindura ahubwo icyiza no kubera ko grand frère yemeye yuko dushobora kuba hano n'Imana izomenya ingene tubaho Isheri numva umunezero acha none uwo mwana ararira cyangwa aratera ingumu aratera umudeli jara azoba mesi kumatugu
neza Ego ndashima. hama ndakubwije ukuri kabisa nindagukumbuye jewe neza ndakubwije ukuri iyo naca ngahasi ndakubona nukuri naca niyahu Yashira ndagukunda. urankura nukuri naje ndakwemera cyane gusa nyene uko biza biracamwe nyene urabona ko muri rimwe na rimwe ndabura umwanya urabona nkorera muri vire ku mabisi hajya niso hama jena rimwe na rimwe kandi ikinteri ishavu basi nankakuza ngahatana ikintu basi ndakuzanira Mama sheri. Hajya uje ukaza kundaba nawe utunzanira ikintu zima biranezereza. Bituma nziza. uraje rimwe na rimwe birantera isoni Oya hasheri. kubona mva mukamenge nkazi atani imbombo ya senkari noba ndakuzanira Sheri ndakubonye cyanduka mu mutima wanjye. Hama gusa nyine ugire ugende hakiri kare kubera urazi yuko ngaha baje barusanga ngaha. bagiye gusenga Bose baguye ndezi kuko ndiko ndagutwengera ntibindyoheye ndetse urazi icyo twakoze cyo kuja kubesha ngo indabona y'uwundi ndetse nibiko birandyohera na gato